poquito menos miembros del... Claudia. Del público y algo más miembros del equipo de entrenadores. Esta se llama Cheyenne y como ven, tiene carácter. Vamos a dar el estudio, recuerden, Dakota y Cheyenne. Dakota ahí arriba, mira para arriba, tanto. Si no se van a perder lo mejor de lo mejor, que es el vuelo de la salida. Cheyenne, el final del horizonte, les dejamos unos minutos más a que tomen altura, desde luego. Hay que sentarse, caballeros.